sea, miren lo que me acabo de encontrar en la licuadora. Una nota que dice, David, me voy de la casa porque esto ya no funciona. Eche, pero ven acá. Yo estaba viendo aquí. Mira, ahí está conectada ya. Eche, y si yo le hundo el botón. Eche, yo la verdad no entiendo a las mujeres, marica. O sea, yo veo que funciona perfectamente, pero bueno, si ella se quiere ir, ¿yo qué puedo hacer?